Jangmi achiklo niphai 6 arni India adet along manpeng kethenei India President Droupadi Murmu ahin pen Assam alongri along Gaj Utsav amei along kachetongdunji aphan niphai 6 arni Kaziranga Kohora along an nangpalitanglo. Droupadi Murmu Assam alongri along nini apharman doji. Lapusonsi President Droupadi Murmu ahin pen prekjam official ajaimek Gaj Utsav amei pen kacheraplok along an kepalidunji aphan setame kachesik dolo. Birta kiripdunlong atengke President Murmu kedam kevang kejoi keji aphan Special Indian Air Force arot mate aircraft si sikdangponlo. Lapen niphai 6 arni abangke Kohora Forest Range, Kaziranga National Park alongsi sangponpo. President Droupadi Murmu ahin pen Assam alongri along alangli India adet along manpeng kethenei anghoi along ingnipondet pen phongnipo nangkahumri. Labangso nangkahumri along thang kasiksak lapen akesung kepavedetji aphan Assam Chief Minister setame President Droupadi Murmu aphan Assam along kechak pamiji aphan chesik pamelo pusi lamthe chepaklangpon. Gaj Utsav lake ningkan esek arong aji. Aningkanvang setame Kaziranga National Park along Asian a-ingnar atum aphan keraikomponji aphansi labangso arong aji talonponver. Labangso arong aji kachepatirpipon lake Forest lapen Tourism asaikam atum henlo. Alanglitum akemang lake non kedobom monit lapen ingnar angbong lamki kepajut lapen kevangjilang arni kepavepondetji aphan kabor-ipon henlo. National Desk Report, Karbi Anglong Live.